Видзӧдӧй «Юрганысь» выль уджтас «Семейные детали со вкусом». Та дырйи пусьыны кутасны уна челядя бать-мам. Мыйӧн кутасны чӧсмӧдлыны проектлӧн гӧсьтъяс, тӧдмаланныд водзӧ мунысь сюжетысь. Вердны-юктӧдны уна челядя семья абу кокньыд удж. Кыдзи йӧзыс шулӧны, быдӧнлы честьтӧ он усь. Но «Детали со вкусом» шоулӧн гӧсьтъяс кужӧны пусьыны сідз, мый весиг медся писка челядь кывсӧ ньылыштасны. Нӧшта на татшӧм нурсӧ зэв кокньыд да ӧдйӧн лӧсьӧдны, а продукта ньӧбӧм могысь уна сьӧм видзны оз ковмы. Пельмени. Пельмени домашние. Так, какой у нас фарш будет в пельменях? Фарш у нас будет свинина, курица и говядина. О, тройной фарш. Да. Ну что, давайте приступать. Давайте. Да, Кирилл, я так понимаю, себе уже занял тут место. Я вам могу помогать, рассказывайте, что кому делать. Та дырйи семьяяслы колӧ вӧлі оз сӧмын чӧскыда пусьыны, но и нӧшта на снимайтны асланыс котыр йылысь ролик да петкӧдлыны енбиалун. Бӧръяыс воис сьӧлӧм вылас творческӧй йӧзлы. Ӧтияс сьылісны, мӧдъяс ворсісны дзонь спектакль, а коймӧдъяс петкӧдлісны збыльвывса акробатическӧй шоу. Всё скакала да порхала, скажем прямо, не скучала. У компьютера сидела, фильмы в телеке глядела, в телефоне всё копалась, да модой любовалась. «Детали со вкусом» уджтас дасьтысьяс пасйӧны: веськодьӧн сійӧ некодӧс оз коль, а проект отсалас тӧдмасьны республикаса медбур семьяяскӧд.